Ja, við hjá Advania höfum aðstoðað íslensk fyrirtæki og stofnanir við nýtingu skýjalausna árabil. Áherslan hefur vitanlega öll verið á fjarvinnu og þar hafa þessar lausnir komið að afskaplega góðum notum og í raun og veru gert það að verkum að íslensk fyrirtæki og stofnanir hafa getað haldið uppi starfsemi sinni með þeim hætti sem að tekist hefur til síðustu vikum og mánuðum. Við hjá Verði fórum í gegnum umfangsmikla stefnumótun fyrir nokkrum misserum síðan. Stefnan gerði meðal annars þær kröfur til okkur að mannauðurinn geti sinnt verkefnum hvar sem innan starfsstöðvarinnar og við uppfærðum vélbúnað og hugbúnað sem styður við þessa stefnu, meðal annars Office 365 og sérstaklega Teams. Þetta kom sér til góða þegar að samkomubannið var sett á. Starfsfólk gat hnökralaust unnið heima og þetta hafði tiltölulega lítil áhrif á starfsemi félagsins og Teams sérstaklega hjálpaði okkur mjög mikið. Notkun á Teams hefur aukist mikið undanfarna mánuði eins og gefur að skilja og þá ekki bara sem einfalt samskiptatól, heldur líka bara með alla fjarfundi, hvort sem séu innan strætó eða við ytri aðila. Teams bæði með góð hljóð og myndgæði og við sjáum svo sannarlega fyrir að við munum halda áfram að nota þetta þegar fram líður. Microsoft búið að vera að þróast mikið undanfarin ár í skýjalausnir og geta boðið sínum viðskiptavinum eiginlega tilbúnar lausnir á stóru leyti. Ég held að sé óhætt að segja að það hafi spilað stóra rullu í því hversu vel íslenskum fyrirtækjum og stofnunum gekk að komast í gegnum þessa undarlegu tíma sem við höfum nú lifað. Hversu víðtæk nýting Microsoft skýjalausna í raun og veru á Íslandi og ég held að sé óvíða í heiminum þar sem að nýting þessara lausna meiri.